J'arrive pas, moi. Vas-y, allez, vas-y. Vas-y. Allez, vas-y. À toi qui liras cette lettre dans 10 ans, dans 20 ans, ou qui ne la liras jamais peut-être, par peur de te retrouver en face à face avec l'enfance, par peur de te sentir vieillir, par peur de te sentir mourir. Toi que je ne connais pas, mais qui me connais déjà par cœur. Parce que ce que tu as vécu, je le vis en ce moment même. Parce que mes sentiments ont été tes sentiments. Parce que mes échecs t'ont permis de devenir plus fort. Parce que tu as fait de mes blessures tes cicatrices. Toi, je ne veux pas que tu m'abandonnes. Ne fais pas de moi un simple souvenir tombé dans l'oubli. Ne laisse pas les années effacer celui que tu es et celui que tu as été. À vrai dire, je ne sais pas réellement comment t'aborder, comment te parler. Toi et moi, on est la même personne, à deux moments différents dans le temps, et pourtant, je ne me suis jamais senti aussi timide et aussi nu à l'idée de parler avec quelqu'un. C'est débile, je sais, mais tu me connais, et tu sais à quel point je suis compliqué, tu le sais même mieux que quiconque, tu le sais même mieux que personne. L'avenir m'est inconnu, et c'est pour ça que ta pensée m'effraie autant qu'elle m'excite. J'aimerais tout de suite savoir l'homme que tu es devenu, savoir si tu as enfin trouvé le sens de ta vie, savoir si tu es enfin heureux. Il me tarde d'ailleurs de partir à la rencontre de ta femme et de tes enfants. Mais de toute manière, c'est impossible d'aller dans le futur. C'est impossible d'accélérer le temps. Alors je me laisse t'imaginer. Je t'imagine. Et je peins ta toile un peu plus chaque jour. Avec mon pinceau, j'essaye de faire de toi un homme meilleur, non pas en gommant tes défauts, mais en faisant d'eux des qualités. Non pas en cherchant la perfection, mais en cherchant la perpétuelle imperfection qui suscitera au monde tout un tas de questions. Alors je peins celui que je veux que tu sois. C'est pas facile, tu sais, parce que tu as des moments de joie et des moments de bonheur, certes, mais aussi, et surtout, des moments de doute. Parfois tu cries, parfois tu t'énerves et parfois tu pleures. T'es un homme et parfois tu craques, parfois tu faiblis. Mais tu te connais. C'est toujours dans la faiblesse que tu trouves la force de rebondir et de devenir plus fort. Au final, tu es le résultat, tu es le tableau de toute une jeunesse, tu es le chef-d'œuvre de toute une vie, tu es le chef-d'œuvre de toute ma vie. J'ai fait de mon mieux pour faire de toi l'image que je me suis toujours faite de moi-même, l'image de mon idéal et de mes convictions. J'ai pas essayé de faire de toi l'homme le plus fort du monde ou l'homme le plus courageux du monde, parce que ça n'avait pas d'intérêt, parce que c'était pas toi. J'ai voulu faire de toi un homme plein d'ambition, capable de persévérance, un peu casse-cou sur les bords, un peu arrogant parfois, mais qui n'oublie pas de respecter les autres, parce qu'il a compris que sa liberté s'arrête là où commence celle des autres. Quand je t'ai dessiné, j'ai pas eu envie de te modeler pour autrui, pour la société. Au contraire, j'ai envie que tu sois celui que tu es vraiment, autant dans tes doutes que dans tes faiblesses, dans tes peurs que dans tes angoisses. Moi, ce que je veux, c'est que tu gardes mes valeurs. Moi, ce que je veux, c'est que tu gardes nos valeurs. Je ne veux pas que la vie te fasse devenir celui que les autres veulent que tu sois. Je ne veux pas que la vie te prenne ce qui te définit. Je ne veux pas que la vie te prenne ton âme d'enfant et qu'elle fasse de toi un homme puéril, artificiel, qui regarde les autres de haut en bas. Je ne veux pas que la vie te fasse devenir celui que tu méprisais jadis et que tu méprises encore aujourd'hui. Je veux que la vie préserve ton cœur d'enfant, qu'elle le durcisse sans le faire fendre, qu'elle le grandisse sans le corrompre. Mon voyage est encore long, avant d'être celui que tu es. Alors, puisque le chemin est long, prends le temps. Prends le temps de contempler le paysage. Prends le temps d'écouter pour grandir et pour t'élever. Prends le temps de regarder les gens. Apprends à les connaître, apprends à les aimer. Même si c'est pas facile, même si t'es pudique, ouvre-toi à l'autre, ouvre-toi au monde. Et si tu t'ouvres à l'autre, et si tu t'ouvres au monde, ta peinture n'en sera que plus belle, car tu ne seras pas le seul dessus. Alors, ne dresse pas un autoportrait, pas un banquet avec tout un tas de gens, un banquet avec ceux que tu aimes et qui t'aiment en retour. J'espère que tu es bien entouré sur ce tableau. Certains t'ont quitté en cours de route, d'autres ont disparu soudainement. Certains t'ont fait du mal, mais tu as dû, par mégarde, leur faire du mal en retour. Tu as commis des erreurs. Tu as rencontré la défaite, tu as vécu l'échec. Et de ces expériences, tu es devenu plus vivant, tu es devenu un peu plus un homme. Je ne sais pas ce que la vie t'a réservé et ce qu'elle me réserve.
On passera par des moments difficiles, des moments de faiblesse et d'égarement. Mais peu importe le chemin que tu as pris, peu importe les erreurs que nous ferons, je sais au plus profond de moi-même qu'on n'aura aucun regret. Je sais au plus profond de moi-même que cette vie se devait d'être la nôtre, que si c'était à refaire, on le referait 20 fois, que s'il y avait des choses à changer, on ne changerait rien, que s'il y avait des erreurs à éviter, on les éviterait pas. Parce que c'est dans la douleur que tu as grandi, que tu as pris en maturité, et c'est parce qu'il a connu la douleur que le petit garçon d'autrefois s'est envolé au-dessus de ses cieux pour contempler le monde qu'il était incapable de voir d'en bas. Cet enfant, qui a jamais vraiment eu les pieds sur terre, il est encore au fin fond de toi. Il t'appelle parfois mais tu ne lui réponds pas, tu ne lui réponds plus. Si tu l'oublies, tu t'oublieras avec. Il a été ton passé, il est ton présent, il sera ton futur. Petit garçon devenu grand, je t'ai donné ma confiance et je t'ai laissé faire. Je pense que j'ai bien fait parce que je suis persuadé que tu as réalisé tes rêves. T'es encore là, en moi, et tu continueras de m'épauler jusqu'au bout de ma quête. Tu me feras revenir à l'essentiel quand je divaguerai. Tu mettras en lumière ce qu'il y a de plus évident dans ce monde, mais que l'adulte à la force des années n'est plus capable de voir ou ne voit plus. Ton émerveillement perpétuel a dû quelque peu s'estomper. La vie et le monde, tu les connais bien maintenant. Le temps a fait son travail et pourtant, je suis sûr que tu t'émerveilles encore là où tu es. Parce qu'il y a toujours de la beauté dans ce monde, parce que tu sais trouver chez les gens la part cachée et merveilleuse de leur être. Si la vie venait à te demander de devenir adulte, je voudrais que tu lui répondes que l'adulte n'existe pas, qu'il n'existe en ce monde que de grands enfants, qu'il n'existe que des hommes dont les tableaux débutent à la naissance et dont l'artiste reste toujours le même. Alors, à toi qui es si proche de moi, à toi qui es si proche de mon origine, je me sens capable de te sentir parce qu'il y a en toi une grande partie de moi. À toi, derrière qui je cours sans cesse, sans jamais pouvoir t'attraper. À toi qui liras cette lettre dans 10 ans, dans 20 ans ou qui ne la lira peut-être jamais. Je tiens à te dire à quel point je suis fier de toi. À quel point je suis fier de ce que tu es devenu. À quel point je suis fier d'avoir fait de toi celui que j'ai toujours voulu être.